Okay, איך וויל אייך זאגן אז די electricity איז צוריקגעקומען איצטער, איז האבן מיר אפאר מער מענטשן וואס האבן אריינגעגאנגען און איך האב איך האב געקראגן א message אין WhatsApp אז זיי האבן פארלארן זען דעם ווידיאו, איז איר וועט מיר אנטשולדיגן, אבער איך וועל ווייזן נאכאמאל דעם ווידיאו, okay? דעם זעלבן ווידיאו, עס וועט ניט Few travelers know of the Young Yiddish, a Yiddish library and culture center that has also found its home in the station. Hidden in a back alley on the fifth floor, it's one of the biggest and certainly most unique Yiddish libraries in the world. It is guarded and managed by Mandy Kahan, an actor, former radio host and expert on Yiddish literature and culture. As the son of Holocaust survivors, Mandy Kahan grew up with Yiddish as his mother tongue. 30 years ago, he started collecting Yiddish literature to save it from being thrown away and forgotten. I was working at the radio as a newsreader, and after one time I was reading the news in Yiddish, I said, whoever has Yiddish books, I come and fetch them. This brought down this avalanche, bag by bag, plastic bag, 3 books, 6 books, a box, a library that closed, and now it's an unstoppable flow that just continues by itself. In 2006, Mandy moved his collection to the central bus station, where it has grown to 80,000 books, magazines and other publications. The Young Yiddish is not only a library, but also a space to keep Yiddish language and culture alive. Before the Holocaust, Yiddish was spoken by more than 11 million people. Today, it is spoken mostly in religious communities. The Young Yiddish is a rare exception. I think Young Yiddish made quite a big difference for Yiddish culture in Israel. So this whole range that we have, from the Hasidim, the ultra-Orthodox, to the completely secular, this whole range that we opened up for Yiddish made the conversation much livelier, not just academic or something of the past. I kind of see all this history that is from me and my family, and this kind of ancestry and tradition that's been lost. But there's this tiny little pocket in the... About the culture, about what he does, about preserving something, a certain culture, that it's just amazing. It's hard not to get swept up with the excitement. Okay. Okay, איך האב געהאט די געלעגנהייט, ווען איך בין איצטער געווען אין ישראל, צו זען דעם פלאץ יונג יידיש. א סך יונגע מענטשן, א סך האבן נישט געקענט רעדן יידיש. אבער זיי זענען געווען זייער אינטערעסירט. און ס'איז א ספעציעלער פלאץ, און איך האב געהאט דעם געלעגנהייט צו זיך צו דורכרעדן מיט מענדי קאהאן. און איך גיי אייך איצטער ווייזן מיין אינטערוויו מיט מענדי קאהאן. איין מינוט, זאל עס באלד אנהייבן. So. שלום עליכם. עליכם שלום, וואס א וואונדערבאר, אויסערגעווענליכע וואונדערבאר, פלאץ. א שאד, מען קען עס נישט זען אויף די גאנצע זום, דאס איז, איר זענט דא אין יונג יידיש תל אביב, מיר זענען ארומגערינגלט מיט א 80.000 יידישע ביכער. 80.000? אונגעפער, עס קען זיין א ביסעלע מער, ווייל מען באקומט נאך די גאנצע צייט ביכער, מוזיק. און ווי האט דאס געקומען דא? ווי אזוי האט דאס איז דא געקומען? ווי פון וואנען קומט דאס די טויזנטער ביכער וואס מיר האבן דא? אופ, אליין געפלויגן. איך וויל דאס זאגן, ווען איך בין דא געקומען אין ישראל, איך בין געבוירן אין בעלגיע, אין אנטווערפן, אויפגעוואקסן אין יידיש. דערפאר רעדסטו פלעמיש, דערפאר רעד איך פלעמיש אויך, יא. און איך האב געלערנט, איך האב זיך געוואלט לערנען ליטעראטור, און פילאזאפיע, און אזעלכע זאכן, און איך האב דאס געלערנט, פראנצויזיש, קאמפעראטיוו, דייטש, גמרא, אלע, כל מיני. און נאכדעם האב איך באשלאסן איך גיי אויך לערנען יידיש, יא. און איך הייב אן ווי א סטודענט אויף די העברעאישע אוניווערסיטעט צו לערנען יידיש, און נישטא אין ישראל ווי צו קויפן א יידיש ביכל. מען וויל ליינען רייזען, מען וויל ליינען גלאטשטיין, מען וויל ליינען וואס מען דארף ליינען, און ס'איז נישטא ווי צו באקומען. אין ישראל איז נישטא א יידישע ביכל. איז דאס איז געווען, דאס, דעמאלטס האב איך באשלאסן אז מען דארף עפעס מאכן פאר יידיש. האב איך אנגעהויבן צו זאגן, איך האב געארבעט אויף די יידישע ראדיא דעמאלטס, און איינמאל נאך. אידישע ראדיא וואו? דא אין קול ישראל? ישראל פון ירושלים, די אידישע אודיציע. זיי האבן געהאט, דאס איז מער געווען פאר אויסלאנד. און אבער מ'האט עס אויך געהערט אין ישראל, און אויף א געוויסע מאמענט האב איך געזאגט ווער ס'האט אידישע ביכער און נוצט זיי נישט, דאס איז מיין טעלעפאן איך קום זיי נעמען. און אזוי האט אנגעהויבן די פראיעקט פון יונג אידיש. סאו ווען האט דאס האט אנגעהויבן? 1990. ס'איז שוין 32 יאר. יא יא, קיין עין הרע, אין ירושלים. ווי אזוי האסטו אריינגעקומען דא אין דעם באס סטעישאן אין. ווייל איך האב געזוכט, איך האב כל מיני פלעצער געווען, מ'איז געווען אין ירושלים, נאכדעם אין בית לוי, מ'האט אונז געווארפן פון דא און דארטן, און שטענדיג מער ביכער, און האב איך געזוכט א פלאץ וואס זאל זיין צענטראל, וואס זאל זיין גרויס, וואס זאל זיין ביליג, און און ווי מ'זאל קענען מאכן סיי קולטור און סיי די ביכער און סיי א בינע, און אבער דאס דאס איז געווען די בעסטע מעגליכקייט וואס כ'האב געטראפן, ס'איז נישט אידעאל, אבער ס'איז געווארן א זייער אינטערעסאנטע פלאץ, עס קומט דא יונגע. עס האט כאראקטער דא, עס האט און דו האסט א קליינעם סטעידזש דא, דו מאכסט דו מאכסט אנדערע מאל אביסעלע טיאטער דא. יעדע זונטאג איז דא דא קלעזמער מוזיקאנטן, אלע זונטאג, נאר נישט קומענדיגע זונטאג ווייל ס'איז תשעה באב, אבער דערנאך ווייטער איז דא קלעזמער. וויפיל אזייגער? אכט, אכט, אכט דרייסיג, אכט האלב ניין אין אוונט, און ס'איז זייער שיין. איינמאל וועל איך און קומען מ'קען דא. עסן אביסל קיגל מיט געפילטע פיש און הערינג, עס איז א פיינע אטמאספערע. אין ישראל איז ניטא קיין קיין אידישער טיאטער, שוין היינט צום טאג. ניין, עס איז דא די יידישפיל וואס איז א אפיציעלע אידישע טעאטער, ס'איז דא, אבער ס'איז. זיי האבן אלע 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 טאג נאר? נישט אלע טאג, אזוי זיי האבן מאכן האבן סעזאנען, מענטשן קומען. מענטשן קומען. אדער וואו איז דאס? אין דא אין תל אביב? אין תל אביב, און זיי מאכן אויך טורנעיס אין ארום אין ישראל, אבער דאך ס'איז שוין נישט. שוין כמעט. ס'איז דא ס'איז דא א אינטערעסע וואס וואקסט אין אידיש, מ'איז מער אינטערעסירט. צווישן יונגע מענטשן? צווישן יונגע מענטשן, אויך צווישן אידיש רעדן, אויך ביי די חסידים, ס'איז דא מער אינטערעסע. אבער די חסידים ס'איז נישט דער זעלבער אידיש. קיינער איז נישט די זעלבע, אויך ביי די פרייע איז עס נישט די זעלבע אידיש, מ'האט אלע א צובראכענע אידיש אביסל, מ'איז אלעס, קיינער האט שוין נישט, דער האט פארגעסן, דער האט אמאל גערעדט מיט די מאמע, עס איז שוין, איז מ'דארף זיין מער פלעקסיבל קודם כל, און מ'דארף זען נישט די זעלבע אידיש פון די חסידים און נישט די זעלבע אידיש פון די פרייע, דא, ס'קאכט זיך נאך. עס קאכט זיך נאך. דו ווייסט אז אפאר מאנאטן צוריק האבן מיר געהאט אין אונזער פראגראם מארק בורשטיין, דו קענסט מארק בורשטיין אוודאי, ער האט אונז געזאגט אז ווען ער איז געווען א קינד און ער איז געקומען דא מיט זיין זיין פאטער פסח'קע בורשטיין אין די אין די יונגע יארן פון פון מדינת ישראל האט מען זיי ניט ערלויבט צו שפילן אין אידיש. ווייל יענע פאליטישאנס האבן געזאגט אז העברעאיש דארף זיין די שפראך, זענען זיי אוועקגעגאנגען צוריק צו אמעריקע, און נאכדעם אסאך יארן צוריק שפעטער זענען זיי געקומען צוריק דא. ישראל איז געווארן אביסל מער טאלעראנטער צו אידיש, און ווייסט, מען הייבט אן, הייבט מען אן מיט גרויסע אידעאלאגיעס, אטאטא, און נאכדעם זעט מען אז די וועלט איז א וועלט און מען דארף זיין רעאליסטיש. זיין אביסל ווייכער און יא. אבער קוק, ס'איז דא אסאך צו טון מיט אידיש, אבער יונג אידיש איז א זייער אינטערעסאנטע עקספערימענט, ס'איז א, קוק, אלץ דאס האט זיך נאר אויפגעבויט מיט וואלונטארישע ארבעט. ס'איז א מין נס אזאנס, ווייסט אז מוזיקער קומען, יונגעלייט קומען אריין, און און פענסיאנערן, און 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 סטודענטן, אזוי, און מען האט א ברייטע א ברייטע רעגיסטער דא, און דארף נאר זען, איך ווייס נישט וואס וועט זיין מיט די צענטראלע בוס סטאציע, ס'איז א סכנה, מען ווייסט נישט וועלכע גזירות וועט דארפן ארויס, און מען זוכט. וואס פאר א אקטיוויטעט? וואס קוק, זאמלען די ביכער, מען האט די גרעסטע ביבליאטעק היינט אין ישראל, מענטשן קומען, זיי זעען, דאס איז אלעס ארגאניזירט, דאס איז אלעס לויטן אלף בית. אין א אנדערע פון די אוניווערסיטיס דא, מען לערנט אידיש. מען לערנט אידיש. אין בר אילן? אין בר אילן, אין תל אביב, אין ירושלים. נאך אויך אביסל, ס'איז שוין נישט דא קיין אידישע, כ'מיין ס'איז שוין צוזאמען מיט די העברעאישע ליטעראטור, ס'איז נישט א א אידישע אפטייל אבער דאך, און יא, מ'לערנט. די מענטשן דא וואס וואס רעדן אידיש, זיי קענען, זיי ווייסן פון שרייבער אזוי ווי פרץ לאמיר זאגן, אדער זיי זענען מער די פרומע? קוק ארנאלד, מ'קען נישט, מ'קען זיך נישט אפרעדן אויף וואס ס'איז נישטא, מ'דארף באנייען, מ'דארף אויסלערנען, מ'דארף נאכאמאל עפענען די ביכער און זאגן קוק ס'איז דא א רייזע, ווייל דאס איז א צעבראכענע וועלט, אויך דורך האלאקאוסט און אויך די אסימילאציע און אזוי, אסאך אוצרות זענען נישט דורכגעקומען, און מ'דארף יעדע דור נאכאמאל ולמדתם את בניכם, יעדע דור דארף מען פריש אויסלערנען, און דאס איז די ארבעט, ס'איז נישט אז מענטשן ווייסן, היינט איז. און ס'איז דא, ס'איז דא זינגער און מוזישאנס וואס וואס זינגען אין אידיש? וואס זינגען, און ס'איז דא, קוק, יעצט קומען פון אוקריינע און פון רוסלאנד קומען יונגע חברה, קומען דא קיין ישראל, זיי זענען שוין דא אנגעקומען, זיי מאכן עליה, זיי האבן עפעס א געפיל פון אידישקייט און פון מזרח אייראפעאישקייט און פון און עס קומען פרישע כוחות און מען ברענגט א לידל, מען ברענגט א זיכרון, מען ברענגט א מען באנייט זיך. נו, סאו אידיש לעבט נאך. אידיש לעבט נאך, אידיש אטעמט, אידיש האט נאך צו, אידיש אויך ענדיגט, ס'ענדערט זיין צורה. אויף די ווענעציע ביענאלע אין ווענעציע יעצט, דאס איז א גרויסע מאדערנע פון מאדערנע קונסט, פאסט מאדערן, איז דארטן געווען א גאנצע אויסשטעלונג וועגן אידיש, ווייל אידיש איז א מין, אין די היינטיגע קולטורן, אין די היינטיגע שפראכן, אידיש איז א מין קאליידאסקאפ פון וויאזוי קולטור ענדערט זיך אין מיט די קאפיטאליזם און מיט די ארטיפישעל אינטעלידזשענס און מיט די די נו די כוחות צווישן טראדיציע און באנייאונג און וויאזוי דאס ארבעט זיך אויס און אידיש איז א איז א אינטערעסאנטע קוק ווינקל אויף דאס אלעס. יא אבער אבער ס'איז אידיש לעבט נאך צווישן די חסידים אבער זיי ס'איז אן אנדער קולטור, ס'איז אן אנדער וועלט. ס'איז נישט קיין אנדערע וועלט. ס'איז נישט קיין אנדערע וועלט. ס'איז די זעלבע וועלט. ס'איז א אידישע וועלט, ס'איז פון די אנדערע זייט. ווייל ווען מיר האלטן שבת און מ'זינגט אויס שבת, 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 דאס איז סיי טראדיציע און סיי וועלטליכקייט. איך בין א. מיין מיין פאטער איז געווען א אידישיסט. א בונדיסט? אפשר יא, איך קען הערן. א בונדיסט. און איך בין געווארן פרום ווען איך בין שוין געווען אין אפריקע בין איך געווען, איך בין שוין געווען מסתמא עטליכע און דרייסיג יאר, אבער די אידישע קולטור געדענק איך נאך, איך בין נאך, און איך גלייך די לידער, יו נאו, די, ניט ניט מער ניט ווי די טראדיציאנעלע לידער. יא, נישט די טומבאלאלייקא, אבער אזוי די גוטע לידער. יא, איך גלייך, דו געדענק, דו האסט. איך גלייך, איך, איך, ביי מיר, אידיש איז זייער א ראמאנטישע שפראך. דו קענסט זיך, דו קענסט זינגען און רעדן פון ליבע. זיך אויספילן. דו קענסט אפשר א ליד פון בן ציון וויטלער וואס גייט אזוי, איך בין געוועזן ווייט אוועק א לאנגע צייט, געבענקט האב איך זייער שטארק נאך דיר. ביי טאג און ביי נאכט, שטענדיג פון דיר געטראכט, געצויגן האט מיר שטענדיג נאר צו דיר. איצט בין איך דארט, אין א מזל'דיגע שעה, צוזאמען וועלן מיר שוין זיין. איך שווער דיר ביי מיין לעבן, אז גליק וועל איך דיר געבן, ווייל גליק און פרייד און נחת מאכט דאס לעבן פיין, ווייל מיין הארץ איז דיין, ביסט מיין באגערטע, מיין הארץ איז דיין, ביסט מיין באשערטע, סיי אין לעבן סיי אין הייוון, קיינער וועט אונז נישט צעשיידן, בויען וועל איך א גן עדן נאר פאר דיר אליין, מיין הארץ איז דיין, ביסט מיין נחמה. מיין הארץ איז דיין ביסט מיין נשמה, איך קען דיר איצטער הייליג שווערן, אויף אייביג וועל איך דיר געהערן, מיין הארץ איז דיין, אויף אייביג דיין. ווי קען מען דאס זאגן, די ראמאנטישע. ווערטער אין ענגליש אויף זיכער ניט, אין ספאניש אפשר נאך אביסעלע, אבער אידיש איז א קיינער מען באגרייפט דאס ניט אז אידיש איז א ראמאנטישע. ס'איז א כל מיני זאכן שפראך, יא, אויך ראמאנטיש, אויך געפיליג, אויך אמאל. איך האב דיר געהערט זינגען אויכעט, דו זינגסט זייער פיין. נו, מען פרובירט, מען טוט וואס מען קען, אבער. גיב מיר א לידל. אוי אוי אוי. וועלכע לידל ווילסטו? ווען דער פאנדעמיק האט זיך אנגעהויבן, ווער האט ווער האט געקענט זום? זום איז געווען די לענס פון מיין קעמערא. איז איז אילי און איך האבן מיר געזאגט לאמיר אנהייבן א זום פאר מענטשן וואס זענען אהיים. מיר וואוינען אין דרום אפריקע, עס איז אונזער ערשטער אינטערעס איז געווען דרום אפריקע, אבער מענטשן האבן זיך צוגעשטעלט פון די גאנצע וועלט, יא, דאס איז זייער שיין מיט זום אז. איך האב, איך האב, מיר האבן מענטשן אפילו, מיר האבן אפילו איינער פון מאסקווע וואס הערט אונז, און פון ארגענטינע, און פון ענגלאנד, און פון אמעריקע, און פון קענעדע, און האבן מיר אנגעהויבן. אזוי ווי דו ביסט געווען דער ערשטער, דו ביסט געווען דער ערשטער, נאכדעם האבן מיר געהאט בערל קאטלערמאן, איך ווייס, מיר האבן געהאט מענטשן אזוי ווי מארק בורשטיין, ס'איז געווען ערגער, זייער א אינטערעסאנטער מאן, זייער אינטערעסאנט. דו ווייסט אז מיין פאטער איז געווען א דאקטער, אבער זיין חלום איז געווען צו זיין אן ארטיסט, א אידישער ארטיסט. איז ווען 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 פסח געבורשטיין איז געווען אין בוענאס איירעס, ווייל זיי זענען דארטן געווען פאר צוויי יאר, איז מיין איז פסח איז ער געווארן פריינט מיט פסח געבורשטיין, און פסח געבורשטיין האט אים געגעבן א קליינעם א קליינעם שטעלע אין דעם אין דעם פלאץ. איז איין טאג איז מיין פאטער מיר געזאגט קום צום טעאטער און נאכדעם וועלן מיר ארויסגיין עסן עפעס, יא. און מייק בורשטיין איז געווען מיין די זעלבע עלטער ווי איך, אבי איין אפשר איין יאר אדער צוויי יאר מער, ער איז געווען מסתמא צען יאר אלט און איך בין געווען מסתמא אכט יאר אלט, און אונזערע עלטערן זענען געווען גרויסע מענטשן, און מיר זענען ארויסגעגאנגען עסן אלע, איז איך האב געזאגט מייק וואס ער איז שוין איצטער 77 יאר, יא, האב איך געזאגט איך קען דיר פאר 76 יאר. די ליד וואס ער איז געווען זייער בארימט איז געווען דער קאמעדיאנשטשיק, א קאמעדיאנשטשיק בין איך, וואו ער רעדט ווי דער קאמעדיאנשטשיק, די קינג אוו קלאונס, די קלאון איז אלוועיס סעד, טאג טעגליכן. ער רעדט דאך מער עברית דאך. מיט דיינע פריינט, מיט דיינע פאמיליע רעדסטו עברית, יא. מיט די פריינט וואס רעדן אידיש רעד איך אידיש, אבער מיט מיינע ברידער, מיט די משפחה רעד איך אידיש, אבער ס'איז יא, מ'שמועסט שוין ווייניגער, ס'רעדט זיך ווייניגער, ס'ווערט שוין מער א, מ'זינגט, א פראפעסיאנעלע זאך, מ'איז א אקטיאר, אבער פשוט צו רעדן, דאס פעלט אויס. דאס פעלט אויס. דו בענקסט דאס, איך בענק דאך אויך. איך בענק צו רעדן אידיש. איך ווען מיר ווען ווען מיר עמיצער האט מיר געזאגט, איינמאל האבן מיר געהאט אין אונזערע זום זיץ האבן מיר ניט געהאט צופיל מענטשן, מיר האבן געהאט מער ניט ווי מסתמא 25 אדער 30 מענטשן, איז עמיצער האט מיר געזאגט דאס איז ווערט פאר דיר צו מאכן די גאנצע זאך פאר צוואנציג דרייסיג מענטשן, האב איך אים געזאגט דו ווייסט וואס? עס וואלט זיין מער ניט ווי צוויי מענטשן איז אויכעט ווערט, ווייל ווער געניסט דאס מער ווי אלע? איך! איך! ווייל איך האב א געלעגנהייט צו רעדן אידיש. און די אמת איז, אויב ס'איז ווייניגער מענטשן, קען מען שמועסן. דאס איז די פראבלעם מיט גרויסע זום, דעמאלטס נאר קען מען הערן איינער ביז יענער רעדט, ביז יענער ענטפערט, איז שוין איז מאכן קליינע גרופעלעך אזעלכע. דא איז איך איך גלייך צו צו מאכן די זום און יא איך געניס דאס ווייל איך בין חתונה געהאט מיט א מיט מיין ווייב וואס איך האב איר זייער ליב אבער זי זי איז געבוירן אין ארגענטינע איר מאמע איז געווען א ספרדישע און איר טאטע איז געווען פון פוילן אבער זי האט קיינמאל נישט גערעדט אין אידיש מיט זיי סאו זי פארשטייט נישט קיין איין ווארט. איך קען אפילו דאס ניט sharing, ווי זאגט מען sharing? קען זיך נישט טיילן מיט דעם, כן. מיט מיין ווייב, יא. עס איז א, יא, עס האט מען אזא מין אינטימע וועלט וואס. עס איז אונזער קליינער וועלט. אבער. איטס לייק היינט ווערט מען פרומער. סאו גיב מיר א ליד, גיב מיר א ליד. דו האסט א גוטע שטימע. אָן אַ היים בין איך אַהין געבליבן, עס האָט די נויט מיך אַרויסגעטריבן, ווען איך האָב נאָך קיין דרייצן יאָר געהאַט, אין דער פרעמד, ווייט פֿון אַ מאַמעס אויגן, האָט אין שמוץ מיך די גאַס ערצויגן, אָבער געוואָרן איז פֿון מיר אַ וואוילער יאַט. איך בין אברעמל דער פֿעיִקסטער מרוויחער, אַ גרויסער קינסטלער, איך אַרבעט לייכט און זיכער, אַ יאַט אַ קליינער, אַריין אין קוטשמענט, אַרויס אַ מזיק, אַ זעלטענער טאַלענט, אוי, איך יאָג נישט אויף מאַרקן ווי יענע פּראָסטע יאַטן, ציפּ נאָר בײַ קאַרגע, בײַ שמוציקע מאַגנאַטן. בין זיך מחיה ווען איך דערטאַפּ אַזאַ מאַגנאַט, איך בין אברעמל יענער וואוילער יאַט. דאס איז נאך דא אזעלכע דריי אבער מען וועט זיך אפשר באפרידיגן. אהלן מה שלומך? אנחנו קצת בהקלטה, כן. די יונגע יאטן זיי קומען דא זיי אבער זיי רעדן ניט קיין אידיש. זיי האבן דאס האלץ. זיי האבן דאס האלץ, זיי האבן א, זיי זענען פאראינטערעסירט, און צוביסלעך לערנען זיי א לידל, לערנען זיי אביסל, זיי זעען, זיי ארבעטן מיט די ביכער, יא, מען דארף, ס'איז נישט, מען קען נישט דירעקט בויען די, די, געבן צייט ס'זאל זיך צוזאמענוואקסן די זאך. און דעם זונטאג ביינאכט ווען דו האסט דעם טשענזער איז מיט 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 אינסטרומענטס? יא יא, ס'איז פרייליך, איך ווי דו פארסט אין פוילן איצטערט? דערנאך אין פוילן, יא. דו דיין אידיש איז א פוילישער אידיש, ניט ניט גענוי פויליש. נישט גענוי, ניין ניין, ס'איז אנטווערפענע אידיש, אזוי האט מען גערעדט אין אנטווערפן, ס'איז אנטווערפענע אידיש, נישט קיין לאדזשער, א יא, אנטווערפענע אידיש, אזוי האט מען גערעדט. ס'איז נאך דא אסאך, מען רעדט נאך אידיש אין אנטווערפן? מען רעדט נאך אידיש אין אנטווערפן. די מענטשן אין די דיימאנדס, הא? יא, אבער אזוי ווי די דיימאנדס ווערט יעצט שוואכער, דיימאנדס איז אלסא גאן אלרעדי, אויסגעשעפט אונגעפער, איז ניין, ס'איז מער אין די חסידישע קהילות ווייטער. אנטווערפן איז אביסל פרומער געווארן. אה, פרומער געווארן? יא, ווייל די די מער פרייע צו די מזרחי געפארן קיין ישראל, געמאכט עליה, און די בעלזער, סאטמארער, סאו וואו וועט וואו איז נאך דא אין אמעריקע איז נאך דא אידישער טעאטער אין ניו יארק? יא. אידיש איז היינט א פאסט מאדערנע וועלט. ס'איז א וועלט מיט אינזלעך. אינזלעך, איילענדס. מאנטשעסטער, לאנדאן, וויליאמסבורג, פאריז, וויימאר, און ס'איז דא כל מיני, ס'איז דא נאך קהילות וואס האבן א המשך. א נאטורעלע, ס'איז דא כל מיני גרופעס וואס לערנען זיך אויס אידיש אין יאפאן, אין פוילן, גוים, אידן, אין די אינזלעך, אין אוסטראליע איז נאך דא א קהילה, אין בוענאס איירעס שטעל איך מיר פאר אויך, אין בוענאס איירעס איז נאך דא אביסל, יא. איז דא אביסל מיט א המשך, אביסל מיט א באנייאונג, אביסל מיט א דערפרישונג, און אסאך פון די פרומע וואס ווערן פריי, דאס איז א פענאמען, דאס איז אסאך. זיי ווערן פריי, און צוביסלעך ווערט דאס א אוטאנאמע, איך מיין מיט אייגענע כאראקטעריסטיקן, דאס איז מענטשן וואס האבן מהרש"א און תוספות און ניגונים און התלהבות אין הארצן און אין קאפ, אבער זיי ווילן לעבן פריי, און זיי טרעפן זיך צוזאמען, זיי ווילן ווייטער, די אידיש איז, איז דא כל מיני. שכוח אז ביסט געקומען אין יונג אידיש תל אביב. זיי געזונט זיי געזונט. א גריס אלעמען און מען זאל זיך זען דא אין יונג אידיש. אין יאנג אידיש. אין יאנג אידיש. אין יאנג אידיש. אין יאנג אידיש. אקעי, איך האף אז. איר האט גענאסן דעם אינטערוויו מיט מיט מענדי קאהאן, ער איז א פראפעסיאנעלער, זייער א פראפעסיאנעלער זינגער, מיר האבן געזונגען ביידע דארטן אין דעם library אין Young Young Yiddish, אבער איך וויל אייך ווייזן פריער ווען מיר וועלן אנהייבן רעדן אביסל, א פראפעסיאנעלע ליד פון מענדי קאהאן, איין מינוט. אַרום דעם פֿײַער מיר זינגען לידער, די נאַכט איז טײַער, מען ווערט ניט מידער. און זאָל דאָס פֿײַער פֿאַרלאָשן ווערן, שײַנט אויף דער הימל מיט זײַנע שטערן. טאָ קרוין די קעפּ מיט בלומען-קראַנצן אַרום דעם פֿײַער מירן פֿריילעך טאַנצן, ווײַל טאַנץ און ליד איז אונדזער לעבן. דערנאָך אין שלאָף חלומות שוועבן. אַרום דעם פֿײַער מיר זינגען לידער, די נאַכט איז טײַער, מען ווערט נישט מידער. און זאָל דאָס פֿײַער פֿאַרלאָשן ווערן, לײַכט אויף דער הימל מיט זײַנע שטערן. טאָ קרוין די קעפּ מיט בלומען-קראַנצן, אַרום דעם פֿײַער מיר פֿריילעך טאַנצן. ווײַל טאַנץ און ליד, ווײַל טאַנץ און ליד איז אונדזער לעבן. דערנאָך אין שלאָף חלומות שוועבן. טאָ קרוין די קעפּ מיט בלומען-קראַנצן, אַרום דעם פֿײַער מיר פֿריילעך טאַנצן, ווײַל טאַנץ און ליד איז אונדזער לעבן. דערנאָך אין שלאָף, דערנאָך אין שלאָף חלומות שוועבן. Okay. איך, איך זע אז, מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איך וויל זען וואס טוט זיך דא מיט די participants, okay. איר קענען, אויב עמעצער וויל זאגן עפעס, די מיקראפאנס זענען איצטער אפן, איר קענט, איר קענט רעדן. איך וויל איין מינוט, מינוט, אלא, okay, די מיקראפאנס זענען פארמאכט איצטער, אבער איר קענט דאס עפענען. איך וויל אייך פרעגן פריער אויב עמעצער פון אייך האט זיך באקאנט אמאל מיט מענדי קאהאן? עמעצער האט געזען מענדי קאהאן? אויב אויב עפנט דעם מיקראפאן און זאגט מיר. וועראניקא דו האסט געקענט מענדי קאהאן, נא? וועראניקא לעצאנצי מיוטי. יא יא איך האב אים איך האב אים ניט באקענט. איך בין פאראינטערעסירט אין אין די ביכער און מיר האבן מיר האבן ניט געהערט אסאך וועגן די ביכער. די ביכער דא יא זיי זיינען ארגאנאזירט אלף-ביתיש אבער איך בין זיכער אז אל די ביכער זיינען אין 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 די ביבליאטעק פון ישראל, אין די נאציאנאלע ביבליאטעק אויכעט. איך האב איך האב אמאל געארבעט אין די נאציאנאלע ביבליאטעק אין ישראל. אהא אהא okay זייער גוט. ווער קען ליינען די ביכער? און ווי קען מען ליינען די ביכער? איך וויל וויסן וועגן די ביכער. פאר מיר איז געווען זייער אינטערעסאנט צו זיין דארטן אבער כ'האב געקלערט וואס גייט זיין מיט די אכציג טויזענט אידישע ביכער וואס ער האט באקומען. יא. ווייל זיי רעדן איצטער אויכעט אז דעם דער תל אביב Central Bus Station אין די end פון 2023, ענדע פון next יאר, וועלן זיי דאס אלץ אראפווארפן און איבערבויען. יא, איך האב אויכעט געהערט אזא זאך, יא. יא, so ווער ווייסט וואס גייט זיין. Anyway, מיר דארפן קוקן אויפן צוקונפט, און ס'איז זייער אינטערעסאנט אז ס'איז דא אסאך יונגע מענטשן אין ישראל וואס זענען אינטערעסירט אין אידיש, און ס'איז דא מענטשן וואס לערנען זיך היינט אידיש, וואס מען קען זיך פרעגן פארוואס לערנען זיי זיך אידיש, וואס איז דער אינטערעס צו זיך לערנען אידיש, אבער זיי לערנען זיך אידיש, אזוי איז דאס אין Duolingo וואס איז א קאמפיוטער פראגראם צו זיך לערנען פארשידענע שפראכן, ס'איז דא אסאך מענטשן וואס האבן זיך פארשריבן אין אידיש, ס'איז זייער אינטערעסאנט. Anyway, מיר גייען, עס קומט באלד קומט ראש השנה אין צוויי וואכן ארום, איז מיר וועלן ניט האבן מער קיינע פראגראמען ביז נאך ביז נאך שמחת תורה, איך האף אז איר אלע וועט האבן א גוטן א גוטע צייט, איך זע דא איינער א וואס עמית, איך קען דיר, ווער איז דער מאן דא, איך קען אים ניט זען, נא, עס איז אין העברעיש. איך האף אז איר וועט אלע האבן א גוטן א גוטן צייט, זאגט מיר אין די פארשידענע פלעצער פון דער וועלט ווי גייט איר גייט איר האבן ראש השנה, יום כיפור, סוכות, שמחת תורה, רקל רקל איך גלייב אז דו ווילסט עפעס זאגן, נא? יא, איך וויל זאגן א גרויסן דאנק וואס פאר די צוזיצט, זייער interesting, זייער. איך האב הנאה צו הערן דעם אידיש, איך האב געלערנט אידיש, איך בין געבוירן אין ארגענטינא, איך האב געלערנט אין סעמינאר אויכעט ליטעראטור אידיש, איך האב געליינט אלץ שלום עליכם, באשעוויס זינגער, און איך בין געבוירן געווארן מיט אידיש. אין מיין שטוב האט מען גערעדט אידיש, עברית און שפאניש. דו ווייסט אז איך בין אויכעט געבוירן געווארן אין ארגענטינע? אה יא? אה. Podemos hablar en castellano si querés también. Ah, qué bien. אבער מיר וועלן רעדן אידיש. אבער אין אידיש, אין בוענאס איירעס איז געווען די אידישע צייטונג, די פרעסע, די מענטשן האבן גערעדט אבער ס'איז יא, אבער ס'איז דא ניט צופיל, איך געדענק אז מיין פאטער, איך געדענק איינמאל איז מיין פאטער אריינגעגאנגען מיט די פרעסע אין זיין האנט, די פרעסע, און ער איז געווען אזוי צופרידן, און ער זאגט מיר קוק, קוק, און איך זאג אים וואס, וואס איז די גרויסע נייעס? מען האט געכאפט אייכמאן, אייכמאן האט מען געכאפט, ניט ווייט, ניט ווייט פון דעם געגנט וואו איך האב געוואוינט. אה יא? או. יא, איך האב געוואוינט אין א געגנט וואס רופט זיך וויזשא דעוואטא. אה, אין וויזשא דעוואטא, יא. און אים האט מען געכאפט אין א געגנט וואס רופט זיך מיגעלעטע. מסתּמא אַ צוויי, דרײַ קילאָמעטער, ניט זייער ווײַט. ס'איז אַ זייער פֿײַנע זאַך. Okay, אַ גרויסן דאַנק, רחל, רחל קאַפּלאַן. אַ גרויסן דאַנק אײַך. Okay, וואָס מאַכסטו דאָרטן אין לאָס אַנדזשעלעס? אַ דאַנק גאָט, אָבער דזשעניס די גאַנצע צײַט וויל רעדן מיט אײַך. איר האַנט איז אַראָפּ. אוי, איך ווייס נישט ווי דאָס אַרבעט. דזשעניס מיקאָווסקי. מעג איך רעדן? איך וויל געבן אָנערקענונג, I'd like to give credit, די פֿרוי אינעם ווידעאָ מיט מענדין איז סוועטלאַנאַ קונדיש. די זינגערין אין דעם ווידעאָ, סוועטלאַנאַ קונדיש. That's all. Okay. גוט. מיר זעען. All right. Harold Price, Janie Miller, וווּ ביסטו אין דער וועלט, Janie? אין וועלכער פּלאַץ פֿון דער וועלט ביסטו? איך בין אַ סטודענט אין Allentown, PA. יוספֿה איז מײַן לערער. מײַן יוספֿה. אין וועלכער שטאָט אין דער וועלט ביסטו איצטער? I don't know what you said. אין וועלכער שטאָט אין דער וועלט ביסטו איצטער, דעם מאָמענט? Oh, in Pennsylvania. אין Pennsylvania. Okay, זייער גוט. זייער גוט. Pennsylvania. איך זע מײַן פֿרײַנד Arthur Hovis. וואָס מאַכסטו, Arthur? איך בין, גאָט צו דאַנקען, איך האָב ווייניק צו קלאָגן. איך האָב וואָס אינטערעסאַנט צו זאָגן. די בונד מיידל, Jill St. John, אירע hobby איז צו לעזן ביכער אין דער ייִדישער שפּראַך. איר ריכטיקער נאָמען איז Jill Oppenheim. און זי לעזט ייִדיש. Bund Girl. Okay, גוט. אַ דאַנק, Arthur. איך גלייב, אַז דו ביסט נישט אין סאַן פֿראַנציסקאָ, דאָס איז מער נישט ווי אַ picture. Toby Newfield, וווּ ביסטו אין דער וועלט? איך בין אין Pennsylvania, אין Pittsburgh. Pennsylvania, oh, גוט. יאָ. Okay. און איך ווייס, אַז וועראָניקאַ איז אין איינער פֿון די שענסטע שטאָט אָדער שטעט? ווי זאָגט מען? שטעט? שטעט. שטאָטן, שטעט. אין דער שטעט. וועלט. אין Cape Town, אין Cape Town, יאָ. יאָ. Cape Town. Okay. איז דאָ דער מאַן דאָ? איך ווייס נישט, ווי איך קען אים נישט. האַלאָ, דאָס זײַן, דער נאָמען איז אין העברעיִש, מיר דאַכט זיך, ווייס איך נישט, וווּ דאָס איז. Okay. איך זאָג אײַך אַלעמען הײַנט, זאָלט איר אַלע זײַן געזונט און האָבן אַ גוטן, געבענטשטן יאָר און מיר וועלן זיך זען נאָך שׂימחת תּורה. זײַט געזונט אַלע. Okay. אַ גוט יאָר. אַ גוטן יאָר, אַ גוטן געבענטשטן, געזונטן יאָר. אַ דאַנק, Arnold. Okay. יאָר.